Molweni, siyabulisa enkonzweni in the name of Jesus Christ. Sesikhona, sesingenile. Mrs. H uthi good evening mfundisi, molweni nonke bangcwele. Ndiyanamkela nami. Wena osowungenile ngicela ushare live. Share live in the name of Jesus. Nawe nomani utap iscreen for uba kunyuke iheart up, ungabisayeka wena ongekaqali, please ungakhawulezisa in the name of Jesus. Mrs. Kalaute, xolele mama andikwazi ukupronounce igama lakho. Uthi sisithabisile, molweni tata umfundisi, yabulisa eKapa Crossroads. Mrs. Thisane, Cape Town, Eparo. Siyawubona ma. Mashia, good evening. Evening mfundisi, my family is under attack. I need prayers. In the name of Jesus, noba yeyiphi lo attack, ndiyayidestroy, ndiyayitshisa ngegama likaJesu, ndithumela igazi elinamandla likaJesu layiprotect ifamily kamama Anna, yonke ifamily yakhe under the protection of the Holy Spirit. The power of God is surrounding and protecting that family in the name of Jesus. Alike demon eline authority uba lingenza nantoni elithandayo kwifamily kamama Anna. Moya Ngcwele, ndiyathandaza. You have given us the keys of the kingdom. You have given us all the spiritual weapons. Egameni likaJesu, we are more than conquerors. Umoya kaSathane attack zonke ezi-attack la family. Baba, ndiyazidestroya ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Ndithetha ukuthula kula family. There must be a peace of Christ in the name of Jesus. Zonke ezo attack asenamandla, sezohlulakele, ziva lo mthandazo in Jesus name. The devil is a liar. Thank you Jesus. Ndiyabona abantu bayangena. Wena ongenayo ngena ushare live. Ngena ube sowuyamshare live immediately invite abantu abaninzi. Khawuke invite nefamily yakho man. Nike nikhonze namhlanje. Imessage namhlanje very important because ngizothetha ngezinto abantu abathi go through zona and then benzenzisa isolution ukuthi how do you overcome ezinto enzobe ndithetha ngazo. So if ulapha ungumzalwane usinsiwe ungabisaphuma, if ulapha noba ungumzalwane awusinswanga ubustrola wangena kulo live ungabisaphuma in the name of Jesus. I believe there is something uNkulunkulu azoyenza kubazalwane bonke ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Wena ogulayo uyaphila, lo headache iyahamba ngoku. In the name of Jesus, be healed in the name of Jesus. The hand of God is touching you and the Holy Spirit is healing you in the name of Jesus. The Holy Spirit is healing you in the name of Jesus Christ. Ndicela ke bazalwane bami nibathanda nizothandaza ngoku. Siqhubeke sisithi ungavumeli yonke into ezokudisturb. Imessage namhlanje, I just want to take my time ndiyishare because I believe uyayidinga. Ake sithandaze. Baba wethu ungcwele, uhlele esihlalweni sobukhosi, ulawule ezulwini nasemhlabeni. Nkulunkulu waphakade, Nkulunkulu ongcwele, sivumele Nkosi sesiqala uhlangana silibandla lakho on Saturday ebusuku, siza kuwe Nkosi nawe yiza kuthi. Egameni lenkosi uJesu gcwala apha, masingalimithwa Nkulunkulu onamandla kuba sikhonze efonini. Spiritual senze sibe sendaweni eyi-one, sibe moyamnye. Make us Lord to be one spiritual, sibe kwindawo eyi-one egcwele ipresence kaNkulunkulu egameni likaJesu. Father, nithandazela i-atmosphere yendawo esikuzo igcwale ipresence kaNkulunkulu. The presence of God mayigcwalise indawo yonke. Le ndawo endikuyo must be filled by the presence
of God, in the name of Jesus. Ithi iBhayibhile yam, ibandla lakwa-Israyeli after lakhe itempile lathi xa lithanda lisahlabelela uNkulunkulu wehla in a form of cloud, and the whole house was consumed by the glory of God. Iyayisymbolize ipresence. Abangaphakathi sabakwazi uphuma bonke bathi bow down and worship you Lord. Abangaphandle zabakwazi ungena balala phansi endleleni nakwi-pavement bakuworship. uMoses wayithi xa engena ententeni kwehle icloud esymbolize ipresence yakho. Ibandla lakwa-Israyeli lime emnyango ezintenteni nalo liqale lithandaza. Moya Ngcwele sibasithandaza. We want your presence, we want you Lord, in the name of Jesus. We know there is peace xa kukhona ipresence yakho. There is peace in your presence, there is love of God, there is joy, there is freedom, there is happiness in your presence. Baba wethu onamandla, izulu malehle lizokhempa kule ndawo. Nkulunkulu wethu ongcwele, malingabikho idimoni umthakathi ongaphazamisa le service nabantu bonke kwiindawo ababukele kuzo. Masingabikho ispirit esinamandla ukuba disturba ngegama likaJesu. Lirebuka zonke into eziphazamisayo. Nditsho nabantwana babanjwa ngamandla e-anointing ne-presence kaMoya Ngcwele, bayamamela and they receive from the Holy Spirit. Lord, I pray abahlutshwa inetwork ayizubahlupha abangenadatha. Moya Ngcwele wenza imiracle bathola idatha, abangene benedatha encinci. Moya Ngcwele unguNkulunkulu wemimangaliso, ayizuphela lo datha. They will attend this service until it iphele. Andithandazi ndingakhole, as I pray I believe and I know ukuthi uyenza. Nabalate nabakhohliwe abanye benziwe imimoya kuze balibale ukuthi sine service namhlanje. Lord, go and remind them ukuthi mabeze enkonzweni so that Moya Ngcwele uzokwazi ubanceda in the name of Jesus. Thank you Holy Spirit, in Jesus name. Wena usibukele uphi namhlanje? Usibukele uphi? Ungakubulise nje uchaze ukuthi usibukele uphi, in the name of Jesus. Sisenkonzweni. Umzalwane akaphume ngene enkonzweni. Umzalwane akaphumi once wangena enkonzweni ungenile. So ngaphakathi ndiyazibona ii-comments. Ndiyazibona in the name of Jesus. Oh sisi wami asendwe. Ndiyavuya ukubona uNkulunkulu akubusise. Thank you Jesus. Soweto a deep kloof. Oh Mrs H. Mrs H ulapha eGauteng. Dumelang family from Amalia Northwest. Dumela. Oh thank you Jesus. Olifants eThembisa. Makhelwane ulapha kufutshane. Thank you Jesus. Ndinobungqina. Kubani onobungqina? Ndifuna ubona lo onobungqina. Uzaza. Share your testimony please. Ndiyayibona iMatatiele iMpumalanga, iBatterworth, iGqeberhe, Joe Slovo, ooMatatiele ndiyazibona, oBeckersdorp. Ndiyayibona ooSomerset, eHluhluwe, Empangeni. Ndiyanibona Empangeni eGeorge. Siyanibona, siyanamkela. uNkulunkulu anincede. Hayibo, uAfrican Beauty Hair Salon ulapha eKempton Park. Uza nini enkonzweni? Uphoswa zii-service ezipowerful kangaka. Thina sisuke enkonzweni sikhonze kamnandi namhlanje. You must come to church, African Beauty. Ulapha eKempton Park, nathi silapha eKempton Park. Wodlula ngabantu. Kunabantu befike namhlanje basuka kwindawo ezikude close to eLimpopo bebezokhonza nathi. Yibo, kusezosuka abantu ngeflight from Cape Town bezokhonza nathi. Kusezosuka abantu from Australia bezokhonza nathi. Ibambe lento, ibambe as a prophet. iPort Shepstone, brother Lita, my brother, siyabonga. We're in Kempton Park. Sise-Bashley North, lapho sikhonzela khona eBashley North. We are very close up eThembisa. Andikho sure uba yinto eyiphi le ndawo sikufutshane kwe-Cape Town.
ngoMeyi bendise-Cape Town. Okay, ndicela ke singawaste ixesha. Wena oneBhayibhile ndicela uthatha iBhayibhile yakho. Imessage yanamhlanje ndizothetha ngento ethi spiritual attack. Thetha nge-spiritual attacks. Thetha nge-spiritual attacks. Spiritual attacks. That's the message endizothetha ngayo namhlanje. Ndithetha nge-spiritual attacks. Ninivile mos ndithethe kakhulu nge-gospel on Wednesday. On Wednesday and yesterday. Ndifundise a lot about the gospel. Ukuthi what is gospel? That the gospel is Jesus Christ. The gospel is all about Jesus. Nabani oshumayela i-gospel should reveal Christ, because Christ is the gospel. Christ is the gospel and Christ is the message. Ndayichaza izolo ukuthi okokuqala i-gospel xa ifikile kuwe into ozoyi-experience i-freedom, liberation. You'll be liberated in all areas of life. All spheres of life you must be delivered, ukhululeke completely. I-health yakho be delivered, spiritual, emotionally, your feelings, your heart, your soul, your spirit, your finances, everything. I-gospel i-affecta yonke into yobomi bakho. Under i-freedom leza ne-gospel. I-gospel i-break i-curses, all kinds of curses, or generational curses, or bloodline curses. You can name them. It does not matter by age. I-curse. Xa uthole the real gospel, i-freedom into efuneka uyi-experience and uyibambe ungayeki. Nabe senixela izono, uyakhuleka kwizono, or sicknesses, or disease, ubu-demon possessed, uyakhululeka. I-freedom etholakala kwi-gospel. Eyesibini, that i-gospel is i-transformation. Once wathola i-gospel, you'll be transformed. Ngamandla e-gospel. The gospel of Jesus will transform you. And azothi eyesithathu into ephinde yenze kuwe yi-restoration, ukubuyiswa kwezinto ezalahleka. Everything yalahleka, nawe walahleka kodwa uye wabuyiselwa kuye. You were redeemed back to him, uNkulunkulu. Number 2, everything yalahleka ungekasindiswa, because ama-spiritual attack aqala usesesibelekweni sikamamakho. While you were still in your mother's womb, the devil already was attacking you, because you are a threat in the kingdom of darkness. Ngeli xesha ubelekwa esibhedlele already attack ziqalile. Ngeli xesha ukhulayo abanye abantwana bafakwa i-5 cents. Kunomntwana efaka into ezimnyama ne-5 cents neentambo neento ezininzi. Uyayibona, utsho ukuthi abantu bayinotice uba ziyaduka, nazi i-attack ziyafika. Babafaka izinto ngokwe-understanding yabo ukuthi zingaba-protect, kanti akukho njalo. So uthi ukhula nje, there are zininzi izinto ezikulahlekayo emjolweni. Walahlekelwa bubuwena bakho, ninzi into yakulahleka emjolweni, ezonweni. There's a lot eyenzeka in your life. So that's why it is a restoration. Ivangeli i-restore everything. Eyokugqibela ndathetha nge-authority ukuthi ke xa sele ivangeli ifikile uyabuyiswa i-authority. The Lord Jesus will give you authority. Igunya. Yebo, ukunikezwa igunya because ubuyele kuye uNkulunkulu. So namhlanje sithetha nge-spiritual attacks. Now kune-question endithanda uyibuzwa ngabazalwane, especially apha ku-TikTok, besithi how come ndithi ndisindisiwe kodwa uSathane akwazi ukwenza 1, 2, 3, 4 in my life? Njani? Because ndisindisiwe. Yenzeka njani? Uthi omnye ndithi ndilele ndiphuphe in dream having sex with someone, then loo nto yenzeka kanjani? Because yayibo, omnye aphuphe esidla uthi ndisindisiwe, but how come ndiphuphe ndisidla? Omnye athi zininzi spiritual attacks ezenzeka kuwe ube utheni usindisiwe. Yayibo, ubatsho ngawo Nkosi yami. Batsho hayibo, there's ezinye attacks ezenzekayo, zininzi wethi attack.
njalo njalo. So ngizothetha ngayo yonke lento ye-attacks namhlanje kumzalwane. Umuntu ongasindiswanga u-easy attack. Usathana xa efuna ukubulala umuntu ongasindiswanga, he does not work hard. It's very easy to kill umuntu ongasindiswanga. Akasebenzi nzima. Ama-devil worshipper, they don't struggle to kill umuntu ongasindiswanga, because umuntu ongasindiswanga ufana nomzi ongenayadi. You are not safe, you are not protected. Umthi owuthole ezikwizangoma awunayo ipower yoba usathana xa eplane ukubulala ngangakubulala. So xa ungasindiswanga, you are not safe. Noba ungathatha iBhayibhile ulale nayo, still ayizukunceda loo nto leyo. Nami ndandilala nayo iBhayibhile kodwa amadimoni attack njalo njalo. There's a lot eyenzeka. Now ngifuna ufocusa kumuntu othi ke ndiyithola igospel. Ufundise ngegospel. Waveza amandla wayo igospel, amandla esalvation xa uthole uJesu. You understand? So ke ngoku, how come the experience these kinds of attacks? Amen. Masiqala apha ke. Umuntu osindisiweyo, bamba lento, umuntu osindisiweyo uyi-threat in the kingdom of darkness. Umuntu osindisiweyo is one of the most dangerous person in the world. And most yabantu abasindisiweyo in our time, our generation, abazazi how powerful they are. Ezulwini umuntu osindisiweyo urespectwa kakhulu. Urespectwa nguNkulunkulu, respectwa zingelosi. Yonke into esezulwini iyamrespect umuntu osindisiweyo. Umuntu osindisiweyo urespectwa nayi-nature. Thetha ngomuntu osindisiweyo manyana ophethe igospel. Umuntu osindisiweyo emkhathini in the kingdom of darkness, they know how dangerous that person is. Noba yena angangabi nayo knowledge yokuzazi ukuthi now that you are in Christ you are very dangerous, but in that kingdom they know ukuthi yes, from now on this person is dangerous. Uyingozi umuntu osindiswa, umuntu othathe uJesu wasindiswa, ezazi engazazi, but in that kingdom they know. Now that they know ukuthi uyi-threat in that kingdom, nakuzo zonke kingdom ezilapha emhlabeni, because uyi-threat. Wena indlela ozo-attackwa ngayo ayisoze ifane yomuntu ongasindiswanga. Umuntu ozo-attackwa monguwe. Wena muntu osindisiweyo, you will experience i-attack ezininzi spiritual. Ixesha elininzi ziqala spiritual zidlule zize physical. Mase bu-attackwa kakhulu spiritual, by the grace of God ukwazi ukuzi-overcome i-attacks are spiritual. Mase ama-devil worshipper now, they influence people to attack you physical. So you must know how to handle or how to fight izimpi zakwamoya, and how to win and overcome impi zakwamoya. Kubekho eza physical apho liwa ngabantu. Usathana u-influence abantu, usebenza abantu. So kufuneka uphinde uyazi ba how to respond kwi-attack ezinjalo. So nje ndizovelela into ezinjalo ke namhlanje. So xa usindisiwe, step number 1, you should know that nguyena muntu apha emhlabeni ozo-attackwa kakhulu kwaSathane. Yena muntu ozo-attackwa kakhulu ngamadimoni, ngabathakathi. Noba uhamba etawuni kune-devil worship elisetawuni eDurban okanye eJoburg okanye kuloo ndawo ohlala kuyo, you are just walking in town yokwenza i-shopping, nama-devil worshipper apha yokwenza i-shopping, lizawuthi xa lidlula lawusensa umlilo, lawusensa spiritual ukuthi no man, khona umuntu olapho osindiswa, I can sense umlilo, I can sense i-presence kaThixo, because nobabini lapha eshop already uzawuphosa into yakhe. Noba yena engazuthetha something already konto azayiphosa spiritual. Konto azoyiphosa spiritual. Noba uhamba etown xa kumzalwane u-attackwa on your mind, on your thoughts, just spiritual. There's a lot happening kuwe. Ndizophendula kuzodwa. So ndicela ke siye kuMatthew chapter number 12. Masiyiqale ngescripture. Matthew chapter number 12. We're going to read from verse number 43. Yes, thank you Jesus. Let us go to Matthew. Cela nje abantu abangonqena ubhala babhale. Manje ubhala apha ama-verses. Umuntu ongam-attendi aba live hayi uyasala shem. Umuntu ongathendi ezi services
Hayi, iyasala. Wonke umuntu ongazi attend ezi-service, hayi shem. Akho nzima ukusiniswa, kumnandi kakhulu. uChrist is king, ungaze uphinde uyithethe loo nto. Impilo emnandi kangaka. Okay, Matthew chapter number 12, we're reading verse 43. Verse number 43. When any evil spirit leaves a person, it goes into the desert, seeking rest, but finding none. Xa umoya ongendawo, the spirit of darkness, xa uphuma emzimbeni womntu, ithi iBhayibhile uyabaleka, ubheke in the desert, ehlane ezinqantosini, sithi siXhosa, ubaleke uye kwezo ndawo, ukhangela indawo yokuphumla. Kuyacaca ke kule ndawo ukuthi amadimoni they always looking for a container, something that can contain them. Because if you can read the book of the gospel, uzombona uJesu wayekhupha abantu amadimoni, and ayephuma amadimoni enenkani, ekhala. That's why namadimoni esokolisa xa ephuma, because anento athi, this is my house, this is my home, this is where I belong, indawo endihlala kuyo. So umoya kuye kuthi xa kufika uJesu uyaphuma xa uthola igospel. Masisiyeke i-half gospel and fake gospel. Now sithetha ngegospel. Xa uthola igospel kaJesu, yonke into ekuthiwa imimoya kaSathane emzimbeni wakho, no sickness bendibabalile, no zonke diabetics and everything, zonke izinto ndisibalile ziyabaleka, ziyatsha, because uJesu uze wamnikeza i-authority yoba zophila ngaphakathi emzimbeni wakho, and your body becomes the house of God, the home where God lives. So demons ebezikade ziphila in your body ziyabaleka. Omnye benamadimoni okujola, omnye namadimoni okusela utywala, omnye namadimoni okuthakatha, omnye namadimoni amadlozi, omnye all kinds of evil spirit, you can name them. Omnye about 6,000 demons phila emzimbeni, omnye 100,000, omnye 1,000,000 demons living lo mzimba. So xa efika uJesu, ufika ngene ngaphakathi, and demons will run away. Azibaleki wena, kodwa zibaleka uJesu ofike wathi take over. Now that ke ngoku that's why uthiwa ke ziye zibaleke zibheke e-desert. Okay, masiqhubeke uverse 43. Then it says, I will return to the person I came from. Uyalibona idemon liphuma emntwini libe line mission ethi I will come back kulo muntu endiphume kuye. Bakhona abantu onothi xa babeka izandla abawi phansi barole down ku-manifest spirits. Ayichazi ukuthi lo muntu wayengenalo idemon, because nami ndasindiswa ndinamadimoni, kodwa xa ndizamkela uJesu zange ndirole phansi. Ndandinamadimoni okusela utywala. Isono esasikum savulela onke amadimoni osela utywala, amadimoni okujola, amadimoni okukhuluma amanga, all kinds of evil spirit were living in me. Kodwa xa ndithola uJesu aphuma ahamba. Now liye lithi xa liphuma elidimoni, I will come back kumntu endaphuma kuye. I will come back kumntu endaphuma kuye. Khumbule, idemon edevil worshipper xa linikwa i-assignment emkhathini kuthiwa phaa kulo, hayi ke uqaphelani sivungu, simnikela kuwe, uyawuhlala phada, uyawuphila emzimbeni wakhe, uyawukum-influencer aphile ngotywala, aphile ngamantombazana ubomi bakhe bonke, njalo njalo. Ungazi uphinde ubuyela apha, uyawumana uzisa iripoti yokuthi i-assignment esikunike yona iyaphumelela qha ngobomi bukaqaphelani. Make sure ukuthi uyayidestroy i-destiny yakhe, make sure ukuthi uyadestroy i-identity, everything ngobomi bakhe, aphile impilo ye-confusion, impilo engena-direction. That is your mission. Onke loo madimoni ke from ukukhula kwam, because umntu xa ekhula usurroundwa yimimoya, nemimoya lapha ecaleni kwakhe ekhula ehamba naye.
imimoya ubajonge iyakwazi A up to Z njalo njalo, but andizugxila kuloo nto. Funa ubambe laa ndawo before ndingene deep le nto ye-attack. Uyava ukuthini lithi laa demon lithi I will return to the person I came from, even though Jesu endikhupha kuloo mntu, but I will return. Yeyi yebo indaba yamadimoni, yebo indaba yemimoya. Lithi I will return because xa lifika kuSathane lisisa ireport uthi uSathane ufuna ntoni apha, ufuna ntoni wena apha? Oh tata, ungazothi tata wena apha, ufuna ntoni apha? Oh ndikhutshiwe pha. Ukhutshwe ngubani? Ngulowa umaziyo. Ngubani lo ndimaziyo? uSathane asemazi kuba ngubani. Uthi phumile pha. Ya uphume njani? Njani? Ke koqhuma i-punishment ke apha. Uthi uvumele ntoni ukuphuma? Because laa mntu samnikeza assignment. So try by all means to go back kulaa ndlu, because that is your house, that is your assignment. You are failing your assignment. You are failing your assignment. So go back. Kuthiwa ke idemon lihamba libheke ezinqantosini in the desert. I-desert yindawo engekho mnandi. In other words, amademon ahamba ayotreyina, ayozitreyina nawo spiritual, ukuze akwazi baphinde abuye azokuchallenge, because afuna ubuyela back kwindlu yawo. That's why ndizawuqhubeka na, because afuna ubuyela back kwindlu yawo. So nawo aphinde ahambe ayotreyina ngenxa yomntu ongene kuwe enguJesu. That's why le nto yokusindiswa kufuneka uyi-understand ukuthi yi-covenant. I-covenant ayibreykwa, uyawufanayo i-covenant. Nomuntu oli-dev worship emkhathini une-covenant noSathane. According to the covenant ubhayindwa yi-covenant. Kunezinto efuneka azenzile ebhayindwe yi-covenant awayenza. Kunezinto ezenziwa ngoSivungu, ooChase, ooDenze, oMkhabela, ii-covenants ezinikeza amademoni i-legal right to attack everyone ophuma kwisibongo sakwaSivungu, until kwavezwa mna ndafika ndazobreak i-covenant namademoni ane-legal rights, kuze angabi na-access kum nakwinzala yam, nokuthi kukhululeke abantu abaninzi kwaSivungu. Now masiqhubeke ngegama likaJesu. So amademoni ayahamba aphinde ayotreyina because afuna uphinda abuyele emzimbeni, aphinde azohlala kuwe, attack, akusebenzise. They will try by all means and they will come in different strategies xa ephinde buya, because ukwenye level ngoku awusafana ngoba ungasindiswanga. Now usindisiwe, you are dangerous. The minute you call upon the name of Jesus kune-chaos ezokwenzeka in the spirit. Xa usebenzisa u-understand that the weapons are spiritual onazo, there is a chaos ezokwenzeka in the spirit. So when they come back, they come with strategy, plus namanye amademoni ane-deeper understanding on how to attack umuntu osindisiweyo, nama-dev worshipper who understand how to attack umuntu osindisiweyo. Now njengoba epha e-desert they bayaziprepare, abuild ama-muscles ukuze abe strong, ukuze aphinde abuyele kuwe. Awabuild just ama-muscles a-physical, kodwa nalapha engqondweni ukuthi singenza njani ukumqhatha. Kunezinto endifuna ukuzibhala, ndicela uzibhale phantsi if you can. Ndicela nyhani umuntu oserious osindiswe ozazi uthi go through a lot, especially kwiinto ze-spirituality. Awungeke ukwazi uphuma kule service yanamhlanje unless you don't mind. Kunezinto ke efuneke uzijonge amademoni asebenza ngazo kakhulu, asebenza ngazo kakhulu in the name of Jesus. Bendizibhale phantsi into bendifuna uba ndingazilibali. Okay mani bendizithetha. Oyokuqala, amademoni i-goal yawo ne-mission yawo ne-purpose yabo, ndizayiyeka laa nto the devil comes to steal, kill and destroy. Ndiyazibona zonke ezinto because zifuna sifocus kwiinto ze-spiritual attack. Basebenzisa kakhulu igama ekuthiwa ngu-deceiving, ukulahlekisa. Amademoni ayisebenzisa kakhulu into yokulahlekisa. Amademoni by nature anamaqhinga, ayaxoka. And uSathane, ndiyayithanda uyithetha le nto, xa ethetha inyani uSathane, ayonyani inyani ephuma kuSathane. Noba angathini uvele ndithethwa nguSathane kanti i-dev worship okanye yintoni, unyanisile. Inyani esuka kuSathane ayisiyonyani, bubuxoki. Noba ithethwa yi-false prophet, because funeka ujonge isource yoba iphuma phi, dlule enyanini
yongena kwisource yalo. So amadimoni ayisebenza kakhulu lento yokuxoka, deceiving spirits, ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Ndicela xa ndigqibezele vesi yam before ndithethe ndibheke phambili. Ndicela ukuqhubeka ndiye kuvesi so I will return. So it returns and found its former home empty. Uyava kuthiwa liyabuya idimoni lizojonga indlu yayo, lizojonga indlu yayo ukuba ayikho empty na. Yava idimoni lima lizomjonga uba ukhona nalo onamandla owandikhupha endlini yam. So idimoni libona wena ezindlu. Xa libona umuntu idimoni libona indlu. So it returns and found its former home empty, swept and in order. Izothi xa ingena uverse number 45, then the spirit found 7 other spirits more evil than itself. So liye liphinde la demon liyothatha 7 more stronger demons ukuze azophozesa wena. That's why umuntu owayesindisiwe xa sele ewile, uweso wayesetyenziswa nguThixo, xa sele ewile ubomnothisa indlela yokwenza kwakhe izono, uzenza worse. Akubungumfundisi fumaniseke ukuba uyancila, amisa imoto esitratweni, avula amacango, kuqhuma ipati Sunday abe senkonzweni, futhi babe khona abantu, futhi kukhonzwe, futhi abantu bangamind. Ungenwe sispirit ekunzima noba kwenzeka ideliverance kuye, because kuphinde kwaza more lamademon anamandla, 7 more evil spirit than the first one, to possess your body and to attack you. Indaba yamadimoni. Asigqibezele vesi yam. Verse number 45. Then the spirits found 7 other spirits more evil than itself, and they all enter the person and live there. And so that person is worse off than before. That will be the experience of this evil generation. So, asiphume ke kwevesi ndizothetha now. Amademon will always attack you. They will try by all means. Nansi into yokuqala ezokwenzeka xa uathekwa ngamademon. Nansi first attack, anduzuzibala zonke. Ezinye uMoya uzokunceda ngokwakhe. Nansi enye first attack esetyenziswa kakhulu ngamademon in our generation. Amademon that comes through dreams. Amademon aza ngamaphupha. Idemon elikwenza uphupha ulala nomuntu, having sex with someone in dreams. Uphupha usidla, uphupha unento oziphuzayo, uphupha udade emanzini amdaka, uphupha ubaleka into ongazazi. Idemon ezininzi will attack you kakhulu spiritually in dreams. Attack kakhulu ngamaphupha in our generation and time. Nam ndiyi-victim yamademon a-attacka ngohlobo. Sele ndisindisiwe, I know these kinds of attacks. Andithethi ngento endiyive ngabantu. Ndithola igospel futhi inamandla, futhi andiyidoubt, ndiyawabona amandla wayo, but how come these attacks zikwazi bazenzeke? Zenzeka kanjani ezi attack? So umzalwane osindiso wamkela uJesu, especially in the last days, ixhaphakile le attack yamaphupha. I'm sure most abazali bayi-approve, because last year ndake ndashare apha imessage ndisithi I know ukuthi bakhona abazali abathi go through lento, umuntu athelele aphuphe having sex emaphupheni namademoni. Ndayi-explain uba yenze kanjani, ndabe sendichaza ne-solution advice abantu ngegama likaJesu. So into yokuqala ngamaphupha. Eyesibini, i-attack yenzeka kakhulu lento kumuntu osindisweyo, indlela attackwa ngayo. Eyesibini into ephinde uSathane athanda uyisebenzisa ngama-negative thoughts. Negative thoughts. Ingqondo yakho fumaniseke uba ayikho transformed or renewed by the word of God. So isikhathi esininzi there are voices that are speaking on your mind, zithetha into ezi-negative ngawe until nawe ude uconfirme ezinto ngomlomo wakho. Uthi I'm useless, ndingxamela ufa, kwenze ko 1 2 3 njalo njalo. So there will be negative thoughts on your minds. You must silence those voices.
Negative thoughts, because it's a sign. That's why I say to Paul, chapter number 12 in the book of Romans, uthi your mind must be renewed. Your mind must be renewed. Sawubuya siyopha esithathu indawo uSathane aphinda ayisebenzise, demons and devils who are on the mission to destroy you. There are demons attacker wena strategically akwi-mission to attack you njengomzalwane. Remember, njengomuntu osindisiweyo, you are a danger in the kingdom of darkness ngenxa kaJesu ophila kuwe. And funeka uyazi ukuthi emkhathini they hate Jesus, bamzonda kakhulu uJesu, because inkulu into eyenziwa nguJesu esiphambanweni, nkulu into eyenziwa nguJesu ngokufela bonke abantu. So uJesu uyazondwa kakhulu kwaSathane, nabo bonke aba bathatha idecision to follow Jesus Christ bazondwa kakhulu emkhathini, abafuna ubona. They will be attacked and mocked by demons every day. Impi yakwamoya engapheliyo, uzawuthi yolingena ingcwaba lempi uyilwa. Loo nto funeka uyazi ukuthi uzothi yongena engcwabeni usilwa le mpi. Xa uthatha idecision yokumlahla uJesu uyeka usindiswa, usithi ziyabuya kuba ndisindisiwe, hayi ndiyamyeka uYesu, which means bakohlule, uhlulekile. So kumele ungavumi ukohluleka. That's why ndilapha ke namhlanje ndifuna yobana wena ungabi siso isehluleki, because awusiso isohluleki wena. Ngavuma ukohlulwa ngamadimoni, because awikhi vele amadimoni kuwe. So namhlanje nizofundisa uba how to fight in the spirit, how to deal nama-spiritual attacks, demons ezi-attacker wena njengomzalwane osindisiweyo futhi onenjongo ziyobheka ezulwini. So there are demons and evil spirits as attacker when a strategical. They have a strategy of how to attack you. They sit down back attacking strategy. Ndidla ngothi ke xa ndithetha nabazalwane, uSathane xa attack encinci, just a small attack. That attack is not small. He is testing you how you will respond. It does matter how you respond to demons. If Fanusakanacing says something negative on your mind, he will check you. How will you respond? Oh, he does not mind. Xa ndimcingisa into ezi-negative, unendlela azawuzama ukucorrupta ngakhona ingqondo yakho. It's very important how you respond when amademoni attack, ukuze amademoni aku-respect, because bane-strategy. Akavela ze nge-attack enkulu, qala ngeento ezincinci. Ukhona umuntu owa-attackwa nje ephupheni, akalithatha serious elo phupha. Kwathiwa emkhathini tyhini akayithathi serious namaphupha lo mzalwane. Once wa-attackwa ngamaphupheni akayithathi serious. Ingathi sizawuwina ke apha, kuthiwe thumela moya amaphupha, menza amanyada wakhohlwe amaphupha. Attacker through strategy. Amanye uhlobo lamademoni asebenzayo, people who are influenced by demons. There are people who are influenced by demons to attack you. Some will use words, some will banendlela abazokuhlupha ngayo, maybe emsebenzini, maybe ekhaya, maybe omakhelwane, maybe in your own township, kuloo ndawo ohlala kuyo. Kunabantu who are influenced by demons to attack you ngendlela ezithile ngegama lenkosi uJesu. Now kwezi zinto zonke ke maninzi lamademoni endifundela ngawo, like familiar spirits. Yabona, amademoni astudisha ubomi bomntu. Familiar spirits, they study your life, they know your life from ukukhula kwakho, nicknames zakho, ukuthi ngosakhula kwakuthiwa ngubani, i-nickname yakho zintoni, izinto ezazithi xa zithethwa kuwe zikuprovoke usakhula. Ama-familiar spirits akhula now, they can study your life. And amademoni are very dangerous, because imission yawo is to distract you and destroy you after. Nama-monitoring spirits azoku-attack, you understand? Anendlela afuna uku-attacka ngayo and to hinder izinto ezininzi zingakwazi ukwenzeka ebomini bakho. So xa ungumzalwane, indaba ye-spirituality kufuneka uyifunde kakhulu xa ungumzalwane, futhi ingabikho into oyithatha careless. I-carelessness, it's a spirit. Noba ungayazi namhlanje ukuba careless, it's a spirit. I-depression, it's a spirit. I-stress is a spirit. Ukuba worried, it's a spirit. I-doubt, it's a spirit. Ukuba lazy, it's a spirit. So ukuzama ngandlela zonke ke uSathane
So the devil will tempt you, bhala phansi. Xa ezoku-attack uSathana, he will tempt you, he will use ama-temptations. Write it down. All temptation does not come from God, it comes from the devil. Now idonswa ngama-desires of your own flesh. Uthethile ngawo James chapter number 1. Uzosifundela, I think it's verse number 12. So temptations comes from the devil. Even Jesus on his 40 days and 40 nights fasting, he was tempted by the devil. Fasting yakhe. So the devil, when he attacks you, he will bring temptations. Because umntu unento ekuthiwa zii-portals, ama-spiritual gates and doors emntwini. Umntu akho easy ukum-accessa in the spirit. Akho easy umngena umntu emoyeni. So there must be a strategy funeke sisetyenziwe ukuze ukwazi umngena umntu and ukwazi um-attack and ukwazi ukumcontroller mentally nangezinye indlela. So i-temptations zezinye izinto uSathana asebenzisa kakhulu, especially in our time. I-temptations khona everywhere. On social media there are many temptations. Omnye ungenisa kwi-temptations bakhomenta entweni ethile. Kunezinto ongakhomenti kuzo. Usiva umoya wakho ungxamela ukhomenta, but kube ne-voice ethi don't do it. Because kuyabona ukuthi i-temptation le. Kunezinto efuneka ungaphawuli kuze uthule uthi cwaka ungathethi. Seyifika i-temptation ethi thetha, but don't speak, because after uye wathetha there will be a portal ezawuvuleka in the spirit. Once kwavuleka that portal in the spirit, maybe out of being careless or maybe you lack knowledge, awuzukwazi usense ukuthi kunomnyango ovuleke emoyeni wakho after uthethe something okanye ukhomente entweni ethile. Sometimes kusetyenziswa nabantu abasondele ecaleni kwakho to influence you ukuze ukwazi uku-accept ama-temptations. Nomuntu osondele ecaleni kwakho uyakwazi umsensa xa enomoya ongekho right, ongabangela uba kuvuleke iminyango emininzi spiritual. Because abantu are spiritual beings and life is more spiritual than physical. Wayedla ngothi omnye umfundisi u-physical world iyafana noba kekho, iyafana noba exist, because ubomi nyhani bu-real in the spirit. Xa ungumzalwane, you must be spiritual. There are many temptations on TikTok. Even nalapha kum as a pastor, it does not mean i-temptation azifiki, ziyafika. Ukuba usivungu angenza into elihlazo, there are many people who will be disappointed kwi-salvation. Nakubefundisi nam ndinga-edeka kwinamba yabantu abaphoxa abazalwane kuthi bendimthembile usivungu, ihambo yakhe ingathi intle, but I'm so disappointed indlela enze ngayo, because kune-temptation endiye ndavuma ungena kuyo. So there are portals, there are gates and spirits umntu efuneka angazi azivulela uSathane. Nditsho nabantu abathile, kunabantu sometimes i-monitoring spirits nama-familiar spirits asebenza ngabo. Xa usecaleni kwakhe you don't know uba kwenzeka kanjani, uvele uzibone so-honest kuye ngento yonke. After uthethe nalaa mntu yonke into ukhange uyiplan, ukhange uyicinge, uvele ushiyeke u-empty. Uba ngajonga, hey, kutheni ndi-empty, ndi-confused, and ndisiva ukuthi in my spirit ndilahlekelwe zinto ezininzi. Uve in my spirit there's a lot elahlekile. Every time man ndingcola nalo, sometimes ngumzalwane okanye ayingomzalwane, kunento mane evindenze ndithethe yonke into. Njengoba ndithetha yonke into kanti I'm opening the gates in the spirit. Neminyango endiyivulayo, njengoba ndikuvuleka le minyango, it's gonna be easy for the demons to attack me. Even saying attack emaphupheni kuba easy, because alikho iphupha ovele u-attackwe ngalo ungaqalanga wazanywa the whole day. Your eyes are the gates to your soul. Your eyes are the gate to your soul. Kunezinto othi xa uzijongile zihambe ziyohlala on your mind and open ama-portals in your soul. That's why sithi uJesu chapter number 5 in the book of Matthew uthi, if your eyes are good, your body will be full of light, but if are bad, your body will be full of darkness. So in other words, be careful into oyijonga ngamehlo akho. Kunezinye izinto ongazijonga ungazihoyi, kanti ufumaniseke uba kune-attack ezakwenzeka. So la attack eyenzeka ngamaphupha isetyenzwa apha emini ngee-temptations ezininzi, from social media, Facebook, TikTok, Instagram, njalo njalo. Njengoba mna ndingumntu oyindoda, obvious ezinye izinto uSathane akandizama ngayo into ezidibanise namantombazana. Amantombazana mhlawumbi azozigqokela ama-bum short awo, namile ngendlela ezithile. Kuneendlela ezininzi uSathane angandizama ngazo.
njalo njalo. Uyamfunda uSivungu from the past, uqaphelani Sivungu zintoni awayeweak kuzo. uSivungu engekasindiswa wayethanda amantombazana, wayethanda abangani, wayethanda into ezithile. Okay fine, now that usindisiwe singenza kanjani to attack him? We must build a strategy to attack him. So there will be temptation during the day, then ebusuku, because ndibe careless ndavula iminyango ethile in the spirit, then kuba easy ukuthi amademon azongena through iportal endiyivule during the day ngenxa ye-temptation ezithe zafika. Even senzothandaza ebusuku xa nomzalwane, I must pray until I can feel that I have overcome. So i-temptation uSatan isebenzisa kakhulu ama-deceiving spirits that will fool you. And in our generation nathanda usebenza kakhulu nangabefundisi abangasindiswanga kakuhle. Mninzi umfundisi ongasindiswanga kakuhle, abanye bayatrenda, bane-power to destroy you. I'm really ndiyaxolisa kakhulu, andikho kwimeko bangathi ndi-attack abefundisi okanye ndi-attack abazalwane, but ndifuna ukufunda uba selfish ngensindiso. Funda uba uyithatha serious insindiso, ube careful, and be careful ukuthi umamela abantu. Wakhona abantu imfundiso after uyithole kuyo uthola ukufa in the spirit, uba drained. Uziva ingathi kune-spirit esekubambile spiritual after message ezithile, because kune-message eziyi-poison ezine-power to destroy your faith nendlela eziwungcolisa ngakhona umoya wakho. That's why ibandla namhlanje ndingalifanisa kakhulu nebandla uMoses ewayelida ehlane, ekuthiwa ladliwa ziinyoka ezine-poison. Njengoba lidliwa liinyoka ezine-poison, abanye bafa befele entlango, until Moses kwathiwa makabhilde into emore like a snake, abajonge khona bayakhululeka. Ibandla lanamhlanje most abazalwane badliwe kakhulu ziinyoka zasentlango. Abanye bane-poison emzimbeni, badinga i-deliverance, not just i-deliverance yokubekwa izandla, but a deliverance that will come through in knowledge of scripture. Bafundiswe xa kutitshwa izinto ezithile umuntu abe delivered, kukhutshwa ipoison yafakwa engqondweni. Wayithola kwi-half gospel and false gospel. So there are deceiving spirits, ziyakwazi nosebenzisa abantu, ziyakwazi nosebenzisa wena to attack yourself. Nawe ungakwazi ulisetyenziswe kuwe. Isetyenziswe lapha kuwe wena, usetyenziswe kuwe bazi-attack, uziqhathe, ispirits ikuqhathe. Yabazalwane, let me tell you something. There's something very powerful about meditation. I will speak about it. Indaba ye-meditation, to meditate. Amandla wayo lento kuthiwa ukumeditata. Nabantu abenza iyogo bandilibiza kakuhle lagama. Biyogo uyayazi uzoyazi. Isikakhulu bayisebenzisa kakhulu lento ye-meditation because inendawo ekuthatha yokuconnecta, kunendawo ekuconnecta kuzo. Ne-knowledge izalwa kukumeditata kakhulu, to go deep. Then i-message bese i-knowledge iproduce wisdom. So there are deceiving spirits. Yabulela yoga. Okay, thank you so much. Then i-purpose yamademon is to oppose God's people. Kwinto yonke abayizamayo, purpose yawo lamademon is to oppose you. So ngoku xa ungumzalwane, you must know on your mind. Ungakhali uthi uhabo nda-athekwa njani ngumzalwane, ndi-athekwe kuhayi nkosi yami umtenzi wathekwa nomzalwane. Vele wena famba uya-athekwa because of who you are. Ubuwena bakho bubangela uba ulandelwe zii-attack. Worse if you want to take it serious indaba yokusindiswa. Ndifundise kakhulu indaba yegospel namandla wayo. Now I need you to be wise now. I need you to be wise. Your eyes are the gates to your soul, to your spirit. Your ears are the gate to your spirit. Be careful into ozimamela ngendlebe zakho. Ndimthela nqa umzalwane usamamela uMasikhandi, usamamela igqom, usamamela i-R&B, usamamela zonke izinto ezi. Like umoya wakho awunandlela ophazamiseka ngayo. If usindiswe nyani kumi yenzeka laa nto ndizive ndidikiwe isound ethile etshoyo. Mase kubitsho amakhelwane ngomculo ndiva kuthe ndidikwe kangaka kulo mculo, because ndiyawuva ufuna uzongcolisa in my spirit, because my ears are the gates to my soul. My eyes, gates to my soul. My nose, this is a gate to my soul. Kunezinto endithi dakuzinukisa, kuvuleka ii-portals ezithile in my spirit.
nezinto endithi ndakuzibamba ngesandla sami bene-feeling eyenzeka uba there is something there's something efuna uvuleka in the spirit. So indaba ye-spirituality xa ulikholwa, take it serious. Temptations and traps of the devil are everywhere. Emsebenzini are everywhere, ekhaya, efowunini, kwiindawo zonke. And usathana in the last days akasebenzi nzima because usebenzisa ifowuni kakhulu in the last days to attack abazalwane. Ama-devilship amaninzi asebenza kakhulu ifowuni. Umzekelo, ndicela ukwenza umzekelo ngoku, apha eSouth Africa kunezitrayikhi ezenzekayo, izitrayikhi ezenzekayo all over njalo njalo. Ndicela singadibheyithi ngalo, singathethi ngayo, ndikwenza umzekelo ngayo, izinto exhaphakileyo. If ungena kuFacebook uzawuva kuthethwa kunestrike eJoburg, kunestrike endaweni ethile eCape Town, njalo njalo. So the more ubukela ezi video is the more ungenwa sispirit se-anger, is the more unendlela oshaypheka notshintsha ngayo. Because laa nto oyibukela oko inendlela etshintsha ngayo i-attitude yakho ne-affecta ngayo i-spirituality sakho, because into oyibukela oko. So kunezinto ezininzi xa ungumzalwane, especially xa ungumntu osazama ukuzikhulisa spiritual, be careful. Ezinye izinto funeka uzibaleke xa usazama ukuzikhulisa spiritual. Zikhona into endike ndizibone mna zingani-affect. You understand? Fumanise uba ndiyibonile. Sometimes ke kwenzela iyibone intombazana igqoke into ezifutshane but ingasani-affect because ndazitreyina kakhulu spiritual, ndazi-understanda kakhulu into ze-spirituality. So zikhona izinto usathana ezingasenamsebenzi kum. So kodwa wena njengomntu osazikhulisayo kwindaba ye-spirituality and to understand ubomi ba-spiritual, there are many things you should avoid. Noba ezinye zi-right, funeka uzi-avoid. Sometimes nokuthanda ubukela iindaba, news on SABC, mase kuba kuthiwa kuwe ibhasi endaweni ethile ibisuke eCape Town ibheke endaweni ethile, ugovernment wase-South Africa kwizifumanisa iindaba zobu-corrupt, upresident wenza into ezithile. Fumanise kuba azikho i-good news kuyo yonke le nto. There is something ayikho into etshaja umoya wakho. Instead somewhere somehow uya-affecteka kakhulu spiritual. Very important xa usazikhulisa spiritual, ezinye izinto uzi-avoid so that uzokwazi uba spiritually fit and strong. Nee-debate ezininzi ezithanda ukwenziwa ngabazalwane, andibhushi abantu niyesezwana nee-debate ezininzi ezithanda ukwenziwa ko-live ngezwi. Sometimes uthatha iBhayibhile mase kuba ezi debate zinako ungabi naThixo man. Mase kuba there is no God here, I'm not gaining anything but ndiphushwa yinto ethile efuna ukuni-affecta in the spirit. Isikakhulu ndithetha nabantu abangakayi-understand deep indaba ye-spirituality and bahlutshwa kakhulu imimoya and ukhathele uzawude uwe entsindisweni. So kufuneka uzitreyine ude ube sensitive, umoya wakho ukwazi umelana neento ezininzi. Into ezininzi uyakwazi uzimelana nazo. Umzekelo mna ndiyaxolisa. Umzekelo mna ngoku into ezininzi xa ndizibona ndiyayi-interpreta, ndiyithatha ndiyise-spiritual ukuthi what does it mean? What is the strategy of the devil? What does the devil, kwenzeka ntoni? And fama senza ntoni njengebandla? Sikweyiphi isizini? Ndistadishe amasizini neento ezininzi out of into etheni eyenzekayo. Ndiphumele solution, kube nezinto endizixoxa nomoya oyingcwele. Mase kuba sendishumayela into e-relevant, into edingeka ngalo mzuzu. Ukudla okufresh, the fresh manna esuka ekhaya ezulwini. So yeah, so xa kumzalwane ke you must know that attacks will come and the mission of demons is to smoke you and to destroy you. So xa ungumzalwane ke you must always be alert and spiritual. That's why kuthiwa watch and pray. Nokube alert. So that's why sisenza fasting, sisenza umthandazo. It's because sifuna uba ngabantu aba-revived spiritual. Sibe ngabantu ababonayo emoyeni, sibe ngabantu abavayo emoyeni, sibe ngabantu abasensayo, people who can sense in the spirit. So that noba sesithanda singathandaza umthandazo onguhalalo ngena direction. Sithandaza umthandazo o-right, umthandazo nje, not umthandazo ongathi zi-waves bajo awuvakali umthandazo. Ndigqibe sithi baba ungcwele akekho njengawe, ndibe ndikubonise usithi wena Sathane uyatsha namadimoni, baba ndiyacela undikhumbule endaweni ethile. Boma lo mthandazo awuna direction, lo awuvakali kakuhle, ayingomthandazo straight. Yayibo? So xa ungumntu nyhani ke ozifidayo noncedwayo umoya oyingcwele uzawuya kude entsindisweni yakho.
Masize kwi-solution. Ndicima famba sonke andizuba mde namhlanje apha ku-live nondixolele. Andini ngomso siye enkonzweni ne siyafuna ndinigcine apho nondibethisa befundisa. So ndicima famba ndichazela kwindaba ye-spirituality. Mamela ke. Ndonza umzekelo ngantonane. Oh dear Lord, please help me. Okay. Andiyibona into endingenza umzekelo ngayo apha. Ya ikhona ke seyiyona. Iphi icawe yakho mfundisi wami? Silapha eThembisa. Yho. Silapha eJoburg. Kuthethwa kakhulu ngeThembisa. Silapha eJoburg, silapha eGauteng sisi wami. Sikhonzele eKempton Park eBashley North. Kukhona le envelope. Siyayibona le envelope. Imhlophe. Yebo injani le envelope? Eliphepha. Li-clean. Very clean. Very clean. Now komnye buza sinazo i-night prayers. No, asinazo. And I don't think singaze sifane sibe nazo. Especially ku TikTok. Siyayibona ke ngoku. Siyayibona? Le envelope. Yebo siyayibona le envelope. Abantu endikhonza nabo bakhona apha ngicela bamambe bephendula abantu ne. Yayibona le envelope. Before ibikade clean but ngoku ibuya inalento. Xa uzawuattackwa spiritual before we pray. Xa uzoattackwa spiritual, uSathana ukhangela umnyango omncinci angawuvula ukuze akwazi bangene in your spirit. So that kube easy back attack. That's why ngithe usebenzisa kakhulu i-temptation deceiving xa ezoku-attack. Into encinci nje ingenzeka out of uba uthethe into okhomente kuzo into ozithethileyo kanti izovula umnyango spiritual. Akakhangeli lento enkulu uSathana to attack you and to destroy you. Nokuza kuvakashela emaphupheni nasentweni ezininzi. Xa ungumntu kophila impilo eclean ya spiritual and uspiritual uyayiva idrop yento engangale full stop engenayo emoyeni wakho. Uyayiva into engaka engena in your spirit. Nguwe lo. This is your spiritual life. Laa nto eyipeace engena phaa efakwa nguSathana. Xa uspiritual and sensitive, you can feel it ukuthi ikhonto engenile emoyeni. Uzoba concerned and you'll search it. Uzoyikhangela because wazi kakuhle if you don't take it serious, zakudumela ebusuku. Uyawuphupha uleli nomntu. Nazi esinye istrategy uSathana athanda usebenzisa. Kulaa mntu one-problem yothi xa elele. Xa umuntu elele ebusuku aphuphe having sex namadimoni because lidimoni sisibili idimoni elia. Jonga ndifuna ukwenzela umzekelo. Most yabazalwane batriggerishwa kanje lela dimoni. Xa uzolala ebusuku mosi ininzi into oyimeditateayo nento oyicingayo. That's why bendithe kusetyenziswa kakhulu ama-negative thoughts. Xa uzolala fumaniseke uba ininzi into oyicingayo. Umzekelo uqoma kuvele kufika i-question ethi mhla utshatayo ufuna utshata nomuntu onjani? Fike nje i-question nje innocent kanjalo. How do you imaginate utshate nomuntu onjani, umtshato onjani? Yabo leyo question ke leyo izawuza futhi ihamba ne-excitement because nedibise nomtshato ine-excitement phakathi. Emveni koko uzoqala uyicinga lento, uyicinge deep, umane usmile, umpictureshe lo mntu umbone kwi-imagination zakho, umbone uzibone nitshata nithola abantwana nakho umzi nibe neemoto zenu zonke neento nezinye uzibone eTV uzi-imaginate, which is ke andibona into irongo ke apho kodwa ninzi ade khona umnyango ovulekayo. Yonke le nto uyiqale u-innocent wathi chu umane usmayila omnye adathoba ingubo umbone jonga phezulu esmayila yedwa khona umnyango ovulekayo. Uzovuliswa yi-question efike i-innocent. Ikhona ubu-innocent kule question but ikhona i-attack after jonga ingakufikela naxa ugqiba othandaza mase buthandaze wava umlilo weva amandla kaMoyingcwele. Emva xa uzolala uyadlala mos xa ugqiba othandaza ngeke ulale. Awuvele ungene ezingubeni ulala ucinga. Kwenzeka i-meditations, ama-imaginations on your mind.
esibawuhleli ke ela demon lokutya lihambelana nelindithetha ngalo. So ke ufumanise ukuba ke uya-imaginata, njengoba u-imaginata uyava in your spirit uba man ezincinga ndizincingayo ikhona indlela ethile ezimenza ndingabi samva kakuhle umoya oyingcwele. I'm not sure kwenzeka ntoni. Maybe ungasi-ignore ube careless on your mind, on your thoughts, ube careless. As buqhubeka uzicinga izinto innocent kude kufika ixesha loba ulale. Ekulaleni kwakho aza kuyeka amadimoni ulale bhu. Ngo-3 azawufika. Because athanda usebenzisa elaa xesha. Ngo-3 azawufika. Ngeli xesha uleleyo kunalaa mnyango ovulwe yi-question e-innocent. Ethi uzi-imaginate utshata nomntu onjani. Futhi uyiqale kakuhle le ngcinga ngeengcinga eziki-innocent. Kodwa yakhula yabheka phambili. Usathana wakhona wamninzi. Maybe kwaloo question ibisuka kwakuye. I do not know. So ancamathele ngalaa mnyango ovulekileyo athi xa ifika ebusuku akuphathele your type, because umntu une-type yakhe. Akuphathele your type, ubrother oyi-type ethile okanye usister oyi-type ethile. And xa efika apha emaphupheni ke hayi uzambona ekuphethe kakuhle kakhulu. Uza kuphatha kakuhle kakhulu apha emaphupheni. Futhi akuzubakho nento engathi uyaphupha. Uyawukothuka sekulate, sewunomsindo, une-anger, amajongo uva kabuhlungu, disappointed. Ube sowusithi uphi Thixo? Hayibo, ebephi umoya oyingcwele ngelaa xesha wena kuqaleka kufika laa ngcinga? Kutheni umoya oyingcwele ungaqalanga ummamela ngelaa xesha? Because xa ugqiba othanda usiva kamnandi, meditate scriptures. That's why uNkulunkulu esithi kulo mzalwane ukuba lo mzalwane lo mzalwane kuthiwa meditate day and night. Yes, that's Joshua. Kuthiwa eat this book or read this book and meditate it day and night. In other words, before you sleep, meditate on scriptures so that you will get the revelations and the secrets of the kingdom. Because uNkulunkulu ufuna udownload into zakhe. The whole day you have been busy uphazanyiswa zinto ezininzi, but uthe xa ugqiba uthandaza ufunda ama-scripture ebusuku, lixesha le-meditation, receiving from the Holy Spirit. Nami ezinye izinto endizithetha apha, ezinye zazo I'm receiving them as uba ndifellowshipa nomoya oyingcwele and meditating ama-scripture, izinto ebendizifunda eBhayibhileni okanye imese into ethile umoya oyingcwele ke wayambula kum. Mase kuba before ndilale ndihleli ngale nto, sincokola ngale nto nomoya oyingcwele. Athulule umoya oyingcwele aze si-revelation. Uthi soyithethe ufumaniseke uba noba uyishumayela ivele inceda abantu abaninzi. Nanko omnye phaa isithi yandilahlekela into yokumeditate, namhlanje iyabuya ngegama likaJesu. So igeneration yethu ngiyayithanda le nto ithethwa ngulo mama. Igeneration yethu ibelwe ezi zinto zi-powerful kanje because i-powerful into yokumeditata. That's why uJoshua phaa kuthiwa read this book. Akuthiwanga read it every day, kodwa kuthiwa read this book of law. Emva wazothi uNkulunkulu felandela, but meditate it day and night, which means every day kumele meditate. Noba iBhayibhile engayifundanga every day, kodwa makenze sure before you sleep uyayithola i-chance ye-meditation. Jonga ke into ozifida yona on your mind yozoyimeditate. Umzekelo yonke njengoba kugcwele izistrike apha eSouth Africa kustrikwa, if ixesha elininzi you spend more time kwezi video okanye uspend isikhathi esininzi kwi-World Cup, umzekelo njengoba kudlala i-World Cup, uinvest isikhathi esininzi kwezinto nee-jokes ezikhoyo nee-debate nomfundisi othile owileyo nabazana abathile, ebusuku xa uzolala ingqondo yakho ayizukwazi ufocasa nokumeditate into ezithile. Sometimes you have to clean your mind. Ukuthi take i-break sometimes kwi-social media and clean your mind, clean ingqondo yakho so that i-scripture sibe nendawo yokuhlala on your mind until your mind is renewed. Izwi lihlale kuwe emveni koko bese uqalisa ukumeditate. How to clean your mind? You clean your mind by prayer, nokuzisusa kwizinto ezigcolisa ingqondo yakho. And start feeding your mind ngezwi, saturate your mind with the word of God. Then kuzaba easy to close all the portals ezivuleke in the spirit. Then the gift of discernment izawuthi ifumane ichance yokusebenza ebomini bakho. Uzawukwazi udiscern imimoya, i-attacks ne-attack eziza ngendlela innocent. As i-discernment iyokwazi usebenza nakubantu abathile njalo njalo ngeendlela ezininzi. Ngegama lenkosi uJesu ndizichazile zonke ke ezindlela usathana aza ngayo. Nantsi into ebalulekileyo kuwe xa ungumzalwane, you must be rooted in Christ.
be planted in him, be rooted like a tree. Ingcambu, the roots of your salvation, mazingene zitshone kuChrist. Be rooted in him and be grounded in the word. Invest more. Next week, Monday, I'll be teaching more ngama basics of salvation. So, be rooted kuye uKristu and grounded in the word. Usifide ngelizwi and wear the full armor of God. What is the full armor of God? Go and read Ephesians chapter number 6 from verse number 10 to verse number 18. Be rooted in Christ and wear the full armor of God. Not half armor, full armor. You go and read it. Hamba mosifundela wena xa unesikhathi njalo njalo. Singena ngo-8 o'clock every day just for le nyanga kaJuly. The book of Ephesians. Ndicela umuntu omane ebhala, amane ndibhala. Abazali wami abendisiza ngobhala balahleka. Number 1, ndizichazile ke into ezininzi. Ndicela ukunika ezinto nazo, ndicela uzibhale phansi. Ndicela uzibhale phansi please. Ndicela uzibhale phansi. Okokuqala, trust in the authority of Jesus. Njengoba ningumntwana kaNkulunkulu, benditshilo izolo ndathi uNkulunkulu uye wakurestore wakunikeza i-authority and dominion ezazilahlekile. I-authority kwenza ube above than the devil and his kingdom. Imenza uSathane abe phansi kwenyawo zakho because of authority. So you must put your trust, yabona, you put your trust in the authority of Jesus Christ. Yithembe indaba ye-authority. Kune-scripture efuneka uzifunda, uziphinda-phinda, uzikreme nalapha engqondweni yakho, uzifunda, uziphinda-phinda. Umzekelo, elesa scripture apathi uJesu, I've given you authority. I've given you authority. You understand? Malisfunde. Is it Luke chapter number 10, right? Luke chapter number 10, verse 19. To verse 19, look, I have given you authority over all power of the enemy. Esa scripture famusibhale phansi. Ibe si scripture osebenza kakhulu kwi foundation of your salvation. Uba uJesu have given me authority over all power of the enemy. Uhlale phansi usimeditate esi scripture. What do you mean you have given me, Lord? Ilantuka. What do you mean you have given me authority? What is authority? How to exercise authority? Then it's going to be easy for you to put your trust kwi-authority uNkulunkulu akunikeze yona ngoJesu. Futhi enye into ezophinda yenzeke ezokwenzeka noba awuva mandla, because sometimes ke kwenza ungavi mandla, ungavi mlilo, ungavi anointing, but kusebenze authority. Ndanikezwa i-authority uNkulunkulu to overcome over all power of the enemy. Yokuqala la ibhale phansi. Eyesibini efuna kuyibhale phansi, you must resist the devil through faith and obedience. Uthethile ngayo uJames pha, things chapter number 4. uNkulunkulu ijonga kakhulu indaba ye-obedience and nendaba ye-faith. So uSathana, you must resist the devil and he will flee away from you. Uza kubaleka uSathana xa umresista. Kune-temptation, nee-attacks, nee-trap ezizawuza kuwe ziziswa nguSathana. Into ezakunceda is to resist the devil through faith and obedience. Nekugade bengumzalwane ongcathu, atsho amaXhosa. Ncathu ubusensitive. uSathana umgade, umnqanda uSathana esiza ngomntu, umresiste esiza ngomntu uSathana, because yakwazi uza ngomntu uSathana. That's why bendithethe ngama-familiar spirits ne-monitoring spirits, because yakwazi usebenza ngomntu. Sometimes umuntu ufumaniseke uba u-innocent qha ngumntu onge-understand into spirituality, but usetyenzisiwe because you are the target. Kusetyenziswe nje just anyone oclose kuwe, kuthiwa ubani uclose, i-familiar spirits zisebenze ngaye ukwenza wena uthi disclose yonke into kulo muntu. Ezinto azireceive nguye, but zireceive sispirit esivele sambamba, sam-influencer, setyenziswa sona kuwe ukuthi wena khupha yonke into, because kunezinto uSathana angakwazi uku-atheka kuzo until uthi uzithethe, until uzidisclose ezinye imfihlelo, then kube easy ukuthi aku-atheke.
une-plans and strategy efuneka ungazidisclose, business ideas engafuneka uzishere nabantu, and your strategy on how to grow your business izihlale phansi, and before yongena kwi-public platforms o-social media uzenza, but ube sewune-strategy esiclear. Xa abantu bekopa le nto ndiyenzayo, yintoni ezondinceda mna ukuze ndime ndi-original futhi ibe ne-influence yokudonsa abantu abaninzi. So le nto ye-spirituality isebenza in all spheres of life, kwa-business, kwa-career, emtshatweni, ekukhuliseni abantwana, entsindisweni, kwa-health. Ayinandawo engasebenzi kuyo, sebenza kwiindawo zonke. Nango omnye buza phaa uba singena nini i-fasting. I-fasting yenye into endivukrale ke ndiyifundise kakuhle before siyenze, because i-fasting yafuna ufundiswa before abantu bayenze, because yenye into edangerous uvele uyenze nje i-fasting. Ifuna ufundiswa kakhulu indaba ye-fasting. So resist the devil through faith and obedience. Yesibili, remember I said be rooted in Christ. Be rooted in Christ. Be rooted in what? In Christ. And wear the full armor of God. Esithathu into efuneka uyiphinde eza kunceda ngumzalwane is praying consistently. Praying consistently. Ibandla lezenzo chapter number 1 uthi uJesu xa efika umoya ngcwele nizobhabhadiswa ngomoya ngcwele nangomlilo. Emveni koko after kuthiwe bobhabhadiswa ngomoya ngcwele nangomlilo, uJesu wahamba after 40 days. Ithi iBhayibhile xa ithetha izenzo chapter number 140 verse 14, ithi phaya they prayed consistently. Praying without ceasing. Consistently. Ba umoya ngcwele wafika kubo bethandaza. So le nto yokuthandaza funeka uyenze consistently. Ujonga xa umthandazo unceda wena, God does not have to pray. uNkulunkulu akananto wenza namthandazo, akho sidingo sobathandaza, but mna ugcina i-relationship yam nam ndingumntu ospiritual funeka ndibe ngumntu othandazayo. I-fasting ilula kunomthandazo, kulula ufasta, because anduzutya just for 10 days or 7 days, kodwa umthandazo into efuneke ndiyenze oko. Every day, every chance that I get, I must pray. So umthandazo nguwona onzima kune-fasting. Mna andiyiboni why abantu beyoyika kangaka i-fasting nomthandazo. Mna ngokwam ukwazi ukuthandaza kunzima. Ifana naxa umthandazo umase uba usathandazi ngoku, xa uzama ubuyela emthandazweni uve hayi ndiyastruglisha kunzima. Kunzima ngokugqiba i-3 minutes, uve kwa i-3 minutes ngathi 6 hours. Ungatsho kunzima uphinde ubuyele kumthandazweni. Ifana ne-fasting, xa ufasta once in a while, uthi xa uphinde ufuna ufasta uva kunzima ukufasta. That's why I said at least every week make sure that we are fast. So that's why I said you must pray consistently njengomzalwane. Loo nto iza kunceda ukuthi spiritual ube ngumuntu awake, uvuleke emoyeni, ube sensitive futhi kumoya, and uzogcotywa ngamandla kamoya ngcwele nazinto ezininzi. Izoxa iqhube enye ke ufuneka uphinde uyithathe, you must live in holiness. I-holiness is very important kwindaba ye-spiritual attack. Ndizivezile zonke ezaa zinto. What is holiness? Holiness is to live a clean life, is to be clean, is to be clean, is to be right with God. Beyindlela ophila ngayo, kuphila from your heart, qala enhlizweni, emoyeni, engqondweni, emehlweni, everywhere. Uphile, you must live in holiness. Live in holiness. Sibambe izinto ziyi-solution so that you'll overcome all zonke ezi-attack ezikufikela spiritual. Holiness is very important. Phila impilo eclean, impilo obungcwele. It's a demand. That's why sinikezwe Holy Spirit. Sinikezwe a Holy Spirit. A Holy Spirit. uThixo wakhupha umoya ongcolileyo, an evil spirit owukazi upossess imizimba yethu usenza senza into ezirongo, waphuma. Xa uphuma kwangena umoya ngcwele. Umoya ngcwele uhlala kuthi 24 hours a day, uthetha nathi oko, uthetha nawe umoya ngcwele oko, useteksini, usebhasini, noba ungalala uzawuza ngamaphupha azothetha, noba ungavuka uzawuza ngevision azothetha, uhlale ethetha. He's always speaking umoya oyingcwele. Yinto ebaluleke kakhulu to build a strong relationship with the Holy Spirit. A strong relationship with the Holy Spirit funeka uyibuild, uyenze. Sayifikela ngenye imini nayo sisekule process yokuzama ualign abantu noNkulunkulu for revival. So you must live in holiness and run away from sin. Bhale phansi naleyo, run away from sin.
sibaleke isono. Ayikho dangerous ngathi isono. Why I'm saying you must run away from sin is because isono, it's a key. Umuntu noba umuntu angathini, isono sine power to open indawo ezininzi in your life. Asikho isono efuneka usivumele ebomini bakho. Run away from sin. Sibaleke isono ngenyawo zombini. Sikhona isono esingadingi ba uthandaze, esidingi babaleka. Boma ngondi yabaleka apha kufuneka noba ndithandaze, just run away. Sikhona isono bajonga apha, I have to pray and fumana solution on how to deal nezinto. So run away from sin. Sesiyagqiba sizawuvala. Enye into efuneke ke uyazi into yokubana uJesu Kristu, this you must know, knowledge nekuyazi ukuthi uJesu, he conquered the power of darkness at the cross. He crushed it. The principalities, powers and forces of the dark world, including the devil, was crushed by Jesus at the cross. You should know that. Nebe sengqondweni ukuthi noba ndisilwa lempi already, abazondi-challenge abanqotywa kudala yiJesu Kristu. So ndikwi-advantage kule war. Ndikwi-advantage kule war. Sendiwinile already. Ewe mnandi kanjani lesalvation? Yava uJesus, he conquered the power of darkness at the cross. Uzothi uPaul thina, we are more than conquerors. We are not even conquerors, we are more than, because of Jesus. Because uJesus wawenza wonke umsebenzi wogqiba. Thina we are more than. Into ebalulekileyo thina kuba qha we must be rooted in Christ and wear the full armor of God. Sebenze wisdom, knowledge and understanding uNkulunkulu asinikeze yona. Phelele message. Ngayivala iBhayibheli, phelele message. Gqibela ushumayela namhlanje. Ndigqibela ushumayela kodwa ndicela ubhale phansi chapter number 16. Chapter number 16, the book of Acts. Uzifundele ekhaya, nzayifunda mna. Uthi apho Paul, verse number 16, chapter number 16, the book of Acts. One day, as we were going down to the place of prayer, we met a slave girl who had a spirit that enabled her to tell the future. Nentombazana eyingenwe ngumoya ukwazi ukuchaza ifuture. Familiar spirits. Akwazi ukuchaza bona ifuture. Uzothi ke wesi spirit, she earned a lot of money for her masters by the fortunes. Jonga ke, she followed Paul and the rest of us, shouting, "These men are the servants of the Most High God, and they have come to tell you how to be saved." Yabona idemon elikulo mntu likwazi ubona ifuture, not discern everything. Yabona kubaleke kanjani ukuphila spiritual. Very important but spiritual. Uzothi verse yokugqibela ngicela uzifundele. Uthi this went on day after day until Paul got so exasperated that he turned and said to the demon with her, "I command you in the name of Jesus Christ to come out of her." And instantly it left her. Yabona uPaul exercise ntoni pha? Authority. Ndichazele pha ekuqaleni that put your trust kwi-authority uJesu akunikeze yona. So pha uPaul exercise authority. That was the message when thetha nge-spiritual attacks. Ziza kanjani and how to overcome. I hope ubhale kwidayari. Uyozibukelela ke ku-YouTube, nzayithatha ndiyidownload ndiyifake ku-YouTube. Ndicela ukuthandazela. Baba wethu onamandla, we thank you Lord for this message. Ibandla lakho solifundisile walakha lakhekile egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Moya Ngcwele, sikunikeza uzuko, sikunikeza imbeko. Abantwana bakho bonke ubancedile, qhubeka Nkosi ubancede. There are many attacks ezibafikelayo kodwa ngalomzuzu Baba ndiyathandaza. Cover them, protect them in the mighty name of Jesus. Umlilo
kaMoya Oyingcwele mawuvuthe emizimbeni yabo kwindawo abahlala kuzo. Akuvutha amadangatya omlilo, usathana namadimoni ayatsha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nina amadimoni atheka abazalwane, i-spirit of temptation, ama-deceiving spirits, onke uhlobo lee-demons eziatheka abazalwane, Moya Oyingcwele ndiyabathandazela ziyatsha onke la madimoni. Banikeza wisdom, banikeza discerning spirits egameni likaJesu waseNazaretha. Revive your church, revive your people, restore them and align them with the Holy Spirit in the name of Jesus. Nkulunkulu namandla, we can sense the vibrations of revival. Nkulunkulu namandla, South Africa. That's why you want to align your church. You are preparing your church. You are arming your church because you want to use us for your glory. Baba ndiyathandaza nali bandla lakho lifikelwa imvusele, lifikelwa ngamandla. Abanye inkosi bekade be-careless kwizinto abazimeditatayo nento abazicingayo, kodwa namhlanje kuqaleka into entsha. Oh Master Jesus, singabantu aset apart ngenxa yecebo likaThixo analo ngempilo yethu. Baba wethu onamandla, siyathandaza, buyisa ubungcwele, senze sibe ngcwele, buyisa holiness, buyisa wisdom, buyisa righteousness, buyisa focus, buyisa meditation, buyisa ukufunda iscripture, ihanga yokuthandaza, ihanga ye-fasting, ihanga yokufellowshipa noMoya Oyingcwele. Baba buyisa everything ngegama likaJesu. Touch your people, Lord. Deliver those who need deliverance. Abanye badinga ukukhululeka spiritual, abanye badinga ukukhululeka mentally because kunamademoni ababanjwe ngawo egameni likaJesu mentally and spiritually. I-anointing iyafika phezu kwabo, bayakhululeka. Touch them Jesus. Mbambe nalowa, mbambe ngesandla sakho esinamandla. Makeve imvuselelo, makeve umlilo ugqobhoze ungene ezindlebeni, ungene emzimbeni wakho, ungena spiritual, the fire of the Holy Spirit. Baba ndiyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha, egameni likaJesu waseNazaretha. In the name of Jesus, the devil is a liar. Whatever strategy esisetyenziswa ngamademon to attack abantwana bakho, ayi Moya Oyingcwele, ndiyawadestroya lo ma strategy. Amandla obumnyama, abanye abalala ebusuku bahlutshwa zi-attack, bathi xa belele ngegama likaJesu baphuphe besidla, abanye balalwa zizilwane. Kodwa namhlanje ndiyathandaza, igospel kaJesu enamandla iyabakhulula nalowa ngegama likaJesu. Be free in the name of Jesus. Every attack efika spiritual in your life, amademon aza ngamaphupha, amademon aza ezoku-attack ngama negative thoughts on your mind, I silence those voices in the name of Jesus. Master Jesus, wena ohlutshwa ngamademon xa ulele ebusuku uphupha izinto ezirongo, I want to pray for you. You can lift up your hands. Xa ulele ebusuku uphupha usidla, nento zidlayo emaphupheni, wena uthi xa ulele uphuphe ulalwa zizilwane, nezilwane ezilala nawe. Kunamaphupha strange, amaphupha angekho right owaphuphayo. As a result, impilo yakho ya spiritually affecteke kakhulu entweni ezininzi. You lose uthandaza, you lose usenza into ezininzi, you always lose. I want to pray for you right now in the name of Jesus. I need you xa nizawuthandaza ukholo lwakho. My Jesus. Nkosi yami, I can feel the anointing of the Holy Spirit, the power ezawukhulula abantu kule ndawo. Ndiyaweva amandla. Ndiyaweva, I won't lie, I can feel the power ukuthi kune-deliverance ezokwenzeka. Khona i-deliverance ezokwenzeka. I need you ukuthi uthathe ukholo lwakho. Take your faith, uliconnecte kolwami ukholo, sihambe siye kuNkulunkulu. The Lord Jesus will visit you, will touch you, will deliver you in the name of Jesus. Phakamisa isandla sakho noba isandla siyi-1. Say these words after me. If uhleli nabantu abanye mhlamba yahleka bathi hayi suka abefunzi baka-TikTok ngicela uphume nobubheke ekitchen, nobubheke emotweni, nobubheke ebedroom. Just suka if nabantu abafuna ukudisturb ecaleni kwabo, because lento it's about wena. It's about when. If nonke ni willing nihlele endaweni eyi-1, nasi isikhathi sami ndiyathandaza. Ndifuna uthethe la magama, ube honest. Say, Lord Jesus, Nkosi Yesu, ndiyalisela igazi lakho.
I drink your blood in the name of Jesus, and your blood is setting me free in the mighty name of Jesus. And I close all the portals, spiritual doors and spiritual gates, and azivula out of carelessness. Namhlanje ndiyazivala every access, and ayivulela amademon ndi-careless because of lack of knowledge. Namhlanje ndivala every portal, every gate, and every door amademon angena ngayo to attack me spiritual. I receive my deliverance in the mighty name of Jesus. I receive my deliverance in the name of Jesus. Namhlanje ndiyakhululeka. Nina mademon kaSatan anvakashela emaphupheni, your time is up. In the mighty name of Jesus, Lord Jesus, release amandla omlilo angene emzimbeni wami. Lonke uhlobo lemimoya ahlele emzimbeni ayatsha ngegama likaJesu, ayatsha ngegama likaJesu, ayatsha in the name of Jesus. Ngiyathandaza ngokho igazi likaJesu ogqiba olisela nali lisebenza emzimbeni wakho. Omnye ngoku uyavibrate umzimba, omnye kunento engathi iyashake in your stomach. There is something that is shaking on your stomach. Omnye uva ingathi kutshisa umzimba, omnye uziva edizi ingathi uzawuwa phansi. Amandla kaMoya Ngcwele sekhona, i-deliverance iyenzeka i-deliverance. I can sense on my spirit uMoya Ngcwele uyaqala uyasebenza. Naba abantu bayakhululeka, naba abantu bayakhululeka, naba abantu bayakhululeka. Kunesandla esikubambayo. There is a hand of Jesus that is touching you. Umoya Ngcwele ukubeka isandla on your stomach. Onke amadliso awadla ulele namhlanje awavomita. Khona lo wawo uziva ingathi uzawuvomita, uziva unaro ngathi uzawuvomita. Ivumele yenzeke. Kuba kunento ethi vomita because umoya Ngcwele uyakucleana, uyakukhulula ngegama likaJesu. Naba abantu bekhululeka, naba abantu bekhululeka. The blood of Jesus is setting you free. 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 On your ears ndiyaliva igazi liyangena. The blood of Jesus, in the name of Jesus. On your nose kungena igazi likaJesu. On your eyes, on your mind, on your thoughts unegazi liyakucleana. The blood of Jesus is cleaning you. Zonke into ezimdaka on your memory, on your mind, ngamhlanje uyakhululeka ngegama likaJesu waseNazaretha. Be free, be free, be delivered, be delivered, be delivered. Yes. Touch them, Lord. Ah, my Jesus. Abanye bava umlilo ungena ezinyaweni, bayawuva abanye umlilo nakho ungena ezinyaweni, nakho unyuka ngokuphuma. Oh my Jesus, ndiyawuva nanku umlilo usebenza. The fire of the Holy Spirit. There is something eshukumayo on your stomach. There is something eshukumayo on your stomach. Namhlanje yaphuma. Devil, your time is up. Your time is up. Your time is up. Your time is up. I am casting you out by authority in the name of Jesus. You evil spirit, I command you by authority to Jesu anike yona. Come out. Oh my Jesus. Oh my Redeemer. Oh my Jesus. Oh, naba abantu bekhululeka. Ndiyeva naba abantu bayakhululeka. Nawe wena kunento ethi khala, suyibambe ezonyembezi. Khona inkululeko eyenzekayo, khona ifreedom ekufikelayo namhlanje. Abanye abalala ebusuku amademon are in charge of your house. Kunomlilo ongena kule ndawo ohlala kuyo. Every room is consumed by the fire of the Holy Spirit. Nabantwana bakho abasalala ebusuku bahlutshwa imimoya noba bengafuna ulalela, kodwa namhlanje kune deliverance eyenzekayo kwelakhaya. Kunomlilo o-operator. Khululeka abantu namhlanje. Be free in the name of Jesus. Ah, my Jesus, King of glory, King of glory. Oh, Master Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus, for this deliverance.
Oh, Jesus. In the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. You are delivered in the name of Jesus. You are free. You are delivered. A distance, it does not matter. It cannot limit God. You are free. Remember, we are on revival on this month. The Lord is reviving His church. He wants to align us. Ndicela uke ndithandazele abazalwane kunento efika on my spirit right now. Ndicela uthandazele abazalwane abane-problem yozibona ingathi ngeke baxolelwe. Uhlala ufila guilty on your heart. You are always guilty on your heart. Ngathi soze uxolelwe. Ngathi awusoze uxolelwe. I just want to pray for you. Father, in the name of Jesus, nguNkulunkulu wegrace, uNkulunkulu womusa. Naba abantwana bakho uyabaxolela ubenzele inceba. Egameni likaJesu. La nto esenhlizweni emenza ahlale feel guilty. Namhlanje iyahlanjwa, iyasuswa ngegazi lenkosi uJesu nangomlilo. In Jesus name. Amen. I-repentance is very important. Ngizawuthetha ngayo in the name of Jesus. Bazalwane bami bathanda, I'm so tired. uNkulunkulu anibusise. Siyabonga. Ngomso sizabe siseSoweto ngaseBhara. Ngomso siyoshumayela eSoweto, sojikeleza iSoweto, soqala eBhara. iBhara ke lapha ngasemaPonya Mall. So shumayela khona eSoweto, siyokwenza i-open air. Xa siphuma pha, I don't know sophuma siye ngaphi. If now useSoweto and you would love to join us, awungeza ngomso ngo-12 o'clock already sobe sesiphaya siqalisa uvangela egameni lenkosi uJesu. Bonke abathe basindiswa izolo ndabamkelisa uJesu, ngizocreate a special group kaWhatsApp. Ngicreate a special group kaWhatsApp for bona. Andinikhohlwanga inumbers endisavile namhlanje. Ngomso xa sibuye eSoweto kwi-open air ndizoba sen-attenda abo bantu. If nawe ulapha kangumamkele uJesu izolo and you'd love to receive the Lord Jesus as your Lord and your Savior, please lift up your hand. If nawe ufuna ukusindisa ubungekho izolo okanye khangusindiswe ngoLwesithathu, ndicela uphakamise isandla sakho ndikwamkelisa uJesu before we close. Ngendisiza ndiyagula, ngegama likaJesu uyaphila. Njani sithi sithandazela abantu ube usagula? Awunagama, nguyusa, kodwa ngegama likaJesu uyaphila, uyakhululeka. Eso sigulo eso siyatsha, siyaphela in Jesus name. Nanku uNodoli samkela uJesu. Ngabe ukhona ufuna ukwamkela uNodoli? Nawe lapho ufuna ukwamkela uJesu. Nanku uPhumla Xaba. Thank you Jesus. Use-Pretoria lo, okay. Tomorrow will be live. Yes, tomorrow will be live. Yabona abanye baqala bayafakaza. Yabona ukuthi udelivered, there's something senzeka elandukeni. Nanku uxolile. Thank you Jesus. Nabantu besamkela uYesu. Nabantu besamkela uYesu. Ndicela kunamkelisa uYesu. Ixesha sawungena ngalo ngomso ngo7. Sayenza nepost masingeneni ngo7. Masingeneni ngo7 tomorrow 7 in 7 wa late. Nawa abantu bephakamisa izandla besamkela uJesu. Nawa abantu besamkela izandla bephakamisa uYesu. Ndicela ke wena ophakamisa izandla wamkela uJesu uthethe lamazwi. Yithi Nkosi uJesu, namhlanje impilo yami yonke ndiyayinikela kuwe. Xolela izono zami, undihlambe ngegazi lakho, undenze ndibe ngcwele egameni likaJesu. Bhala igama lami ncwadi zokuphila, ulicime kwincwadi zokufa ngegama likaJesu. Wena Sathane, ndiyakudivosa, ndiyohlukana nawe, nawe yohlukana nami. Ndisindisiwe, ndisisidalwa esitsha ngegama likaJesu. Baba, ndithandazela abantwana bakho sebethatha i-decision yokusindiswa. uNkulunkulu onamandla, bless them, protect them in the mighty name of Jesus. Babambe ngesandla sakho esinamandla, babambe ngomlilo egameni likaJesu waseNazaretha. Impilo zabo soze siphinde sifane nakuqala in Jesus Christ name. Amen. Wonke lo muntu ogqiba ukwamkela uJesu, everyone ogqiba ukwamkela uYesu, thatha yoli number yami. Take my number and WhatsApp me.
there is a group especial enizayicreate just for abantu abasandosindiswa. Kunezinto endizazithetha nabo ngomso xa ndibuye eSoweto. Thatha yoli number yam ngu-071 oyaziyo ndicela beyibhala phaya ngu-071 94 98 702. Ndicela uze enkonzweni ngoSaturday unoyise please. If kuyakwazeka uba ungakwazi uze enkonzweni because sibanabo nabantu abasuka ePretoria abaze enkonzweni on Saturday. Nansi inamba yam ngicela umuntu ayithathe. Take it please, undiWhatsApp. Xa undiWhatsApp ubhale igama lakho, ubhale isurname yakho, ubhale indawo ohlala kuyo, ube sowusithi wamkele uJesu kuTikTok. That is my number. Then ndizokuni-attenda ngomso xa sendibuye eSoweto. Hey, andiyazi ke Bara Rank, Bara Mall. Kanichaze Zimasa, andiyazi nam. Kodwa ke sizabe siphaya qha whether iBara Rank or Bara Mall. Nam ndizafika beGauteng andingayazi. Kodwa ke sizabe sipha into enobhara kodwa nje. Erank ne? Okay, Bara Rank. Bara Rank. Thank you so much. Siyabulela bazalwane, siyabuya ngomso ngo-7, tomorrow ngo-7. Monday singena ifasting. So nzayifundisa ngomso indaba yefasting. Fasting sithetha ngayo ngomso. Siyabuya ngo-7 until 8. God bless you, ndiyanithanda kakhulu. Amen.